From Mexico is gonna sing one song. Come on. In Mexico. Yeah, I do it. Okay. Život je more, pučino cena, pokojoj tonu, nožište brode, mije mi srce, plašivo strena, ja se ne bojim velike vode. Lome me vali, se me struje, oseka sreće, a tuge plima, siva me nebo, ostre oluje, a jo se ne dam, i jo svima, ujutra rana, prate mi sence, minuli dana. Sjećanja. Now, introduce yourself. Ja sam Federico Flores Lopez. Where are you from, Federico? Mexico. Mexico. Tako. You like Serbian people and Serbian songs, huh? Da. Da. Oh, he loves Serbian girls. Oh, do jaja, a? Strašno. Do jaja, brate. Do jaja. Bye, Federico. Vidimo se. Vidimo se.